So malɛ malɛ nɛy ti naath cɛ ner kɛ malɛ yɛn diaal. Ma kui̱ nya bär Jop ɛ gol piny, ma kui̱ nya bär Jop ɛ duay mac. Ja̱a̱ŋ nya bär Jop ɛ kɛ dɔɔr, ja̱a̱ŋ nya bär Jop ɛ gol piny. Ko̱r nya bär Jop gäy nɛy diaal, ko̱r nya bär Jop tiam nɛy diaal. Kä lany nya bär Jop käp wäliit, kä lany nya bär Jop käp ɛ kä lany. Ko̱r nya bär Jop ɛ riaw dɔɔr, ko̱r nya bär Jop ɛ gol piny. Million congratulations. Dee lar gaat Kiir, ya jamaa. Dee lar gaat Kiir. Million congratulations. Ko̱r nya bär Jop ɛ gol piny. Ko̱r nya bär Jop ɛ kɛth dɔɔr. Ma kui̱ nya bär Jop ɛ duay mac. Ma kui̱ nya bär Jop ɛ gol piny. Ko̱r nya bär Jop ko̱r mi di̱t mi ala luaŋ kɛ na. Kɔn nyaka dual ɛ wäliit. Wäliit a ca ba waŋ. Wäliit Salva ba waŋ. So, ya jamaa, just a update. Kɛ ta̱a̱ ɛ tekɛ ja̱a̱ŋ dee i̱ ben ba na bi no̱o̱ŋ ujum kɛn kä dɔmɔ. So nɛy tɔ ba ujum no̱o̱ŋ ɛ a bi lɛ tim kɛn. Ɛn ɛ serious running, temple run, ya jamaa. Imagine. Thaak i̱ ni kiɛn ɛ kɛn. Mäc ti Lual la cɔal jiök Lual Ŋundɛŋ jɛ ɛn cɛ duɔth cɛ rɛ kɛ nyith jiöök. Kä lany rɛ cac tɛ piny ba. Doctor Riöp kɛ ŋu. Damn shit, guys. Doctor Riöp ya ba̱ny piny cɛ rɛ kɛ nyith jiöök kɛn. Ɛ rɛ cac tɛ piny ba. Kɛ refugee mi tɛ piny ba. Thaban kɛn. Kɛn nɛy ti tɔ asakɛr tɛ asala wä kumɛ diɛn. Min cäŋ kɛ ja̱a̱ŋ cɔal kɛ kɛ asakɛr kɛn bä. Kɛ ja̱a̱ŋ civilian kɛn, lakin cɔal kɛ kɛ asakɛr. So i̱ ben ya na ba attack kɛn. Then ya kä reply. Kɛ nhiam min bä kɔc la ni kɛ nhiam mi can ba liŋ na. So duŋ ko̱r mɛ bä ruac thi̱n bat cuɔyɛ. Min bä ruac thi̱n bä la kui̱ general ɛnan in min jiööcɛ yɛn gaat Kiir ɛ luɔ̱nyɛ wi̱c. Cäŋ jɛ raan kɛ macdɛ bä bia wi̱c kɛ mäckun. Lakin bia stay calm. Dee jiön ɛmɔnɔ another way of tactic. Mi go̱o̱r ko ba yɛ kulɛ bä käp kä dueli kɛn one by one ko mi wä wi̱c jun ruëëc. Ba nɛy da̱ŋ ŋuan la go̱l kɛ kɛn ba käp kɛn. Ba nɛy da̱ŋ diɔ̱k ba go̱l kɛn ba käp kɛn. One by one like that kä bi ca bi te ŋäc kɛn. Mi wa raan ɛ käp kɛn ba naŋ kɛn can ci na bi te ŋäc, you know. Ɛ jɛn nan go̱r ko ba lɛl kɛn nɔ ko mi ca yɛ go̱l kɛn ya mäc nɛy da̱ŋ rɛw naŋ. Kä ya nyɔk päl ma dee nɛy ti kɔŋ la lär kɛn ko ya mäc kɔ ya kä naŋ. Like just what happened in Koch, mëë ci tuɔɔk Koch pan gacɛ. Ko Said Al Mahfuz bita Koch. Cɛ Nyabor Joni ca wä jɛ pan. Nyabor Joni nan diɔk ca kɛ ta̱a̱ di̱t kɛn a mäc kiɛn a kɛ galaw ɛ dee ni kiɛn. You know. Mi a kɛ galaw kɛn ca Nyabor Joni tɔ ya kɛ wä päl kɛn. You see. Mi a kɛ päl kɛn yi wänä kɛn kɛ base of mighty Nyabor Jo mi te pan. Ca Nyabor Jo jo kɛn wä rɛ mäc kɔ ya kɛ naŋ. Kä ŋa̱a̱n dee a naŋ kɛn ɛ kɛ jiɛcni bi ta̱a̱ SSPDF kɛ Nuɔr Weu. And then ca wi̱c ɛn cä kälu kɔ kɔn kuan wä kä ɛn ɛ straight mɛ bik jal thi̱n ɛ tak cɛr kiɛn. Ɛn ɛ dee kumɛ mɛ banɛ jɛ te mac ɛ kuɛ jal ɛ tak cɛr jɛ lɛ ŋu mac ɛ banɛ jɛ banɛ wä naŋ kɛ, you know. So that is what they did in Koch. Ci na wä wi̱c cärä. Ya mäc ya kä wä naŋ. Ya dee ni tɔ ya kä wä jɛ jäl kɛ wi̱c cärä ya dhol ya kä duay mac mi kum ram mi thar ni tetdɛ. Ya mäc kiɛn dial ya galaw mi ni tak cɛr ŋa̱cni diɛn jäl kä ya wä naŋ. You see. So kɛn Nuɔri puc muɔc kɛn kä use. Kä wur nan ci lɛc kɛ to̱l ya jama. Yan mi wäk na kä reality yɛ jɛn wur nan dee min dee ara nil dee rɛ kumɛ ni wä bäth yan a jiɛ dhuruf zaman. Kɛn wä Salva Kiir. Kuɔr ma liel wal mi yin a dee mil mat rɛy Junub mi go̱o̱r wä bi na kiɛth all the time mi no̱o̱ŋ ni criminals. Criminal after criminal. Ni dial a kuany a Unity State, they are all thieves and criminals. Ti ca kuany kɛ Bentiu kɛn dial cät, they are criminal. Kä ti kɔn in tin kuany rɛy Nuɔr kɛɛliw in tämɛ kuany na criminal. So gua̱a̱ŋ kuenyɛ nɛy ti bi läät very calm and peaceful. Kɛ ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn manathik ja̱a̱ŋ bɛ kɛ kueny ram mi ŋa̱ckɛ mi nhɔakɛ ja̱a̱ŋ, yes. Ko lätdä kɛ choice inan ya lat ja̱a̱ŋ. Bɛ kuany bi wä lät. Mi wa wä lo̱ ɛ community ja̱a̱ŋ in täämɛ latdɛ report ko ram mi ji̱n ɛ go̱o̱r lac what happened in Abyei administrative area. Ca na jɔk kɛn kɔn commissioner da ji̱n ɛ go̱o̱r kiɛ kɛn walidiɛn ca go̱o̱r kɛn. Mëë an a jɔw wali ca go̱r kɛn immediately warɛga ca gɔ̱r kɛn. Ca wä nafathu. Ɛ rais al jamhuriya cɛ ram ɛ yɛ wä gɛr koŋä yɛ di. Ɛ wecdiɛn nɔ kɛn ja̱a̱ŋ. Lakin kɔn nuɔ̱ri ruɔ̱ny ŋäni kɔn ram mi mujrim mɛn ɛ ŋäc zaatu wä bɛ di zaatu kä gar ŋa kä dhɔr bɛ dhɔr nath ŋa. Wala kuɛɛni kä zaatu ya luɔt yɛn ŋäc. Bas ba deal wä sɛt ɛ kɛn. Ko this guy is a top criminal. Kɛn ɛ kua̱r ɛ kɔn ɛ tekä Jubɛ bi wee ya gar mɛ kuël mi di̱t nɔ wal ŋäcnɛ yɛ. So mi wi̱i̱ lath kursi mi bɛ luäŋ kap kɔ jɛn ŋär gumärä ma di̱t. Wä kidɛ. So ba no̱ŋ kɔn kɔn nuɔ̱ri guäthä. Bi kɔn bi näk, bi kɔn bi dua̱c mac, bi kɔn bi kith, they don't care, jɛn kual go̱rɛ, you know. Banɛ waŋdan lɛp ko thilɛ criminal ma banɛ ruacdɛ liŋ mi bi kɔn jiö ëë yɛn lɛl nɛ mɛnɛ. Nɛy ti kɔn ɛn ram ɛ allies kɛl ɛ Kiir. Cuɔr jal liɛŋ ruacdɛ ma bɛ jiö ŋän yes ëë bia ben cäŋ kuɛ ben wi̱c kä ŋän ga̱a̱y kä ŋän ŋu. Cɛ ruac wa lar yɛ Jacob Dollar, Jacob Dollar nan. Ram mi wä moc ni yɛ target. Kä jɛn kɛ Nyabor jiöni ciɛ ram mi dee na wä target jɛn wec di̱t nani ciɛ wec mi derɛ wä target jɛn a jama. You see. Yɛn nuɔri bia tekɛ a lac in diaal kɔ ja̱a̱ŋ tämɛ tetdiɛn bärɛ ci waŋdiɛn bärɛ lɔŋ ci yɛrɛ kɛ mi dɔŋ. Waŋdiɛn yɛ bär wa kɔn moc lɔk bat wun tämɛ lɔk bat ɛ ya lar kɛn kɛɛl ɛ com a lɔn tämɛ ba regret, especially nɛy ti a Unity State tɔ tiɛɛr rɔɔdun ɛ gɔaa gɔaa gɔaa. Na nin kɛn cuŋ ni ɛ thɛɛt ɛ luaal ɛ thiaŋ ɛ wä niɛn ni ɛ gua̱th piny thuruli tɔ. Nin a wanɔ na ya rɔ gol kä tämɛ kɛn ɛ rɛy Unity State ca ben tiw thiäŋ kɛn nɛy te ya rɔ bar kɛn diaal ila civilian. Cat ni kɛn kɛl na nɛy te ya rɔ bar ya mäc diaal ba̱ny piny bi raan jɛ pot ɛ biɛni kɛ a dhol ba lɔ moc biɛni ni ɛ rɛy ben tiɛw dhar. Tiɛɛr rɔɔdun ko nɛy tɔ ya kɔn moc problem mi di̱i̱t, problem ya lath kɔn tämɛ. Musairat ti bi jal a pem ba go̱r wa bo̱ mini ɛ Unity ni rɛy ben tiɛw kac. Musairat ti ba bo̱ thi̱n tämɛ pem ɔn. Tiɛɛr rɔ, tiɛɛr rɔ, especially nɛy ti kɔn te rɔ ria tiɛɛr rɔɔdun ɛlɔ̱ŋ ko nɛy tɔ bä thiek kɛ yɛ. Kä guwɛ di̱i̱t ma kɛn ɛmɛ ca ŋa̱c kɛ luɔtdɛ kɛn. O Elijah mɛ bikɛ participate thi̱n ba käp ɛ kɛn kä mɛ kap kɛn ɛ Elijah, Elijah kɛn kä luakä nɛy tɔ ŋa̱c kɛ kɛn ni jɛn Unity. Ba petrol nan ba control ɛ kɛn. Kä bikɛ te thot bikɛ te ray kä Unity State thil ram bi thok ɛ lɛp thi̱n, you know. Ya guwɛ mä di̱i̱t ya naŋ ɛ wani kɛn. Ya naŋ kä Abyei kɛn before kä nɛy ti ken ɛ ben. So täämɛ nɛy ti ni ben mäc diaal dababa diaal ti a ba̱ny piny ya jama mäc ti a ba̱ny piny pee mɔ pee pan a kuac mɔ kä mäc diaal ɛlɔ̱ŋ. Mäc ti ku duɔth wan mɔn täämɛ nɛnɛ kä social media bä. Mäc tɔ ci mäc ti bi wä kumɛ ni kɛ ba kam cap ta Abyei ni ɛ wan mɔ ko ba dhɔr cɔal ɛ Unity State ba target ɛ kɛn. Taban Unity State cɔal kɛ Abyei ɛn täämɛ mɛ tanɛ ray ɛ mi wä wi̱i̱ mi jiɛn. Mi jiɛn yi gui̱t ciɛ bäl. Yi cop rɛy Unity State bi cabak do̱r a gɛɛr ala cabak bi ta Abyei, you know. Mi yay ŋäc yɛn use Unity State in diaal. Dhɔrun ila Abyei already. Kä mi cɔal kɛn ɛ Abyei, Abyei ɛn jɛn wilaya. Ca rin ɛ wilaya piny mi kam kɛn ɛ kɛ bä, you see. Kam kɛn ɛ kɛ kɛ am 2005. A ji̱ Mayom ko nɛy ti mi yakä dhiay tɛ nɛy ti a juc kä Warap kɛ nɛy ti bä kä Sudan. Then a jɔk pɛ nyuur wanɔ. Mi yuk nyuur wanɔ yɛ la country kä kɛn täämɛ a cɔl ɛ state kɛn ya moc wali mi gol. Wali Bentiu mi gol. Wali bi ta Abyei, Abyei dhɔr mi tɔt ciɛ dhɔr mi dee te la Pariang, I mean. Pariang piny mi kam kɛ nɛy ja̱a̱ŋ lakin ko te kuäär te rɛdiɛn dɔŋ mɛni diaal ya kä lar ko Pariang lazim bɛ la wilaya. Kä mi jakɛ na Pariang wilaya yɛn use ta Unity State cia luɔt ɛ yɛ ŋäc. Jakɛ kä wilaya ko ba claim kɛn ɛ petrol nan ɛ petrol bi ta Abyei. If you guys don't understand that. Aslan ji̱ Abyei a kä nhɔk kɛn Abyei a kä päl la jalawni. Tääk between. Cakɛ cieŋ a gɔaa. Yakä kɛ mi yikɛ yiëë sometime kɛl ɛ Dɛŋ kɛ Ŋɔk. Ba wä luäänä kɛ yani ba wä luäänä na Dɛŋ kɛ Ŋɔk kɛn ba ji̱ Abyei diaal ba kä wä target kä ba Misri ni ba kä kɔ kɛ wä bi ba ji̱ Abyei wä nä kɛn nyɔ. So Bia tekä ay alac yuɔrɛ ja liɛŋ a ruac ran mi ci rɔɔdɛ kɔn nɛ kɛl a kumɛ Salva Kiir. Da a kumɛ mujrimin, nas gahata. Bas bi Kuoth la cuŋ kɛl kɔn yer kɛ nɔ. When they come, bikɛ riŋ. Bikɛ puɔt, bikɛ puɔt. Ko̱r thil mi yirɔ gɛr thi̱n. So ni ɛ jɛn ko̱r ɛ wal. Mi la te thi̱n ɛ wal. Mi yi ben ni kɛn bar riɛn bar. Ko̱r nuɔrɛ a luäŋ. Ko̱r nya bor jiɔ go̱o̱l ɛ na piny. Ɛ ko̱r mi jiɛ. Ɛ ko̱r bɛ jiɛ, ko̱r bɛ jiɛ. Mɛ a luäŋ ɛ ruɔr ɛ na. So mi yi buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ bi te 20 minute. 20 minute a cup. 15 minute yɛrkɛ kɛ thaak ɛ ji̱ bi yɛ pay kamil. Tak tak dee ni kɛnɛ tim tim diɛn kɛ wuɔ̱ɔ̱diɛn ca luäŋ ɛ liɛp ɛ ja̱ŋ. You know, ɛ ja̱ŋ yɛn ɛ jɛn puɔ̱ny jäŋ ɛ pany ɛnɛ mi yieen yɛn ɛ kuan yɛn ɛ jɛ. Derɛ kul te thaa. Derɛ kul te 30 minute. Ɛ la ɣöö derɛ bo̱o̱ yɛn ɛ jɛ. Lakin mɛ ni kɛ lany kɛnɛ kɛ lany yɛ inhɔk. Yɛ inhɔk bɛ ba̱ny ni kɛ lany te jɛ piny bɛ jɛn a bar a rɔɔdɛ, you know. Dee jɔnɛ yi lɔc tɛth yɛn. So Cam Dɔr Kiir, thank you so much. Kɛ lat i̱ di̱t cia lat. Ko bäŋ na kä yɛ ya cuɔ̱ŋ gäŋgär cia nyuɔth kɛ kɛ arɛ bar kɛn ni wur mi ni ɛn tämɛ, you know. Ya kɛ scatter different location riŋ ram a wuɔrɔ mi yala da̱a̱ alone. Mi yi tuɔth thiaŋ. Ko̱r warɛ kɛn mam ŋɛn na piny kɛn. Kɛn mam ŋɛn na piny kɛn. You see. So a ko cover a cay ni kiɛn a wä riɛr kɛ la nɛn ni bol a riɛr ni kiɛn kɛn. Tämɛ tha̱a̱ŋ kiɛn mi wur mi wur mi lɛɛr tha̱a̱ŋ kiɛn a käp ni tek jiɛn. Imagine ɛ jama. Ji̱n nir ben ran nir rɔ bi nyɔ bar. Ɛ lar ɛ don't do something you will not complete. Cu mi yi bi luäŋ kɛ tim cu lät. Message dä min dee dit ɛlɔ̱ŋ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö anɛ ram mi ci rɔɔdɛ kɔn ɛ kɛɛl ɛ Kiir ya jama. Cuɔnɛ ja banɛ ruacdɛ banɛ liŋ. Cuɔnɛ ruacdɛ cuɔnɛ liŋ. Especially ni ɛ Jacob Dollar mɔ mëë kuɛl ɛ ben. Cɛ dee bɛ wä jiön ɛ ka̱ŋ ma kɛnɛ jɛn dee kuäär lɛ wä threat ni yɛ kɔ yɛn youth ti kɔn in ti tekɛ Nasir ɛn tämɛ. Mu in yɛ threat ruac yɛ dan yɛ jɛn ram ɛ kui̱ ruac aslan thilɛ ŋäär gumärä mɛ ŋäc ruac. Kɛ ɣöö nɛy ti kuany yɛ Kiir nɛy ti pi̱th kɛ cawari. Pi̱th kɛ cawari la ŋäc gua̱a̱man la ŋäc gua̱a̱ gua̱n, you see. Kɛnɛ la kiɛr kɛ ɣöö kɛ ti bɛ biɛl fa̱a̱ ma̱a̱ny drama cala buk adiw talga ɛ cala buk adiw talga. Yani jɛn ɛn kɛ ti bɛ biɛl fa̱a̱m thilɛ rama cäŋ guur bä adiw talga la wä bär. Cäŋ guur biɛ bär adiw talga. So ɛ kɛn nɛy tɔ̱. So nɛy tɛr kɛ tɔ̱ kɛ mujrimin a zol. Kɛ mujrimin. Yani kumɛ mɔnɛ a lɛl ni wal ya ca ɛn kɛn nɛy tɛl a fieth min tekɛ sinaiya. Nɛy ti diaal kuany kɛ Kiir tämɛ nas Tut Galwani nas ŋa̱ti. Kullu fieth kɛ manatik sinaiya. Min tekɛ sinaiya mɔ gua̱a̱ camaini, you see, gua̱a̱ camaini mi la ruɔl kɛ camaini thin homeless. Kiɛ ti kɔn yala orphans ba kä rol kä mɛn tekɛ sinaiya mɛtan ba kä cover kumɛ cumal. Kumɛ cumal yɛ kɔn te responsibility mɛ di̱t ni ɛ time la te na kɛɛl. Jiɛc ni bɛ kä no̱o̱ŋ thaani yɛ bɛ kä no̱o̱ŋ meth tekɛ meth bi ta sakar mɛ ci kulɛ thil kä Kiir in tämɛ. Tɛ thi̱n ba kä no̱o̱ŋ dagik Australia ba kä no̱o̱ŋ zet ba kä no̱o̱ŋ ades ba kä no̱o̱ŋ kulci. Acan ba kul luäŋ kɛn ko ba uduni diaal ba kä control kɛn kä kumɛ la bumɛ lɔŋ. Kɛ time la te su junubin te kɛɛl kɛnɛ itɔ. So kɛn criminality a kɛn a kiɛrɛ nɔɔdi. Kɛ ti bɛ biɛl fa̱a̱m ma̱a̱ny drama cala buk ta diw. Cala buk a diw talga. Kä ram mi den a jiɔ cala buk a diw talga ko dit tɔ no̱o̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ dit ja̱a̱ni. Kɛ dit ja̱a̱ni ama dit mac ti nueer kɛn ɣöö bɛ yiëëth bɛ yiëëth ɛŋu naŋ na dɔɔr jiɛc ta̱a̱rir yɛŋ duɔth nɛnɛ nɛɛrɛ ɣöö kumɛ Junub. Yan ɛ kɛn di̱t kɔn la liɛŋnɛ mɛn in tämɛ ku trend ŋot kɛn thi̱n min ɛ te di. Kɛ kɛn di̱t la kiɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä di̱t te a bä no̱o̱ŋ ɛ kuël ti̱ni. Kɛ di̱t kɔ cä la buk a diw talga a di a buk talga. Yani kef yani a buk te diw talga. Kur dari diri kul moy talga di yani. May drama. So te lɔc mi di̱t. Nɛy tɔ̱ yi̱ ji̱ ko̱ran. No matter what, jäl kɛ Thailand, jäl kɛ ŋu, lakin this time a kum a iwɔ cɛ buɔ̱m, cɛ yɛrɛ kɛ ta̱a̱ ɛ wal. Cɛɛr kɛ ta̱a̱ walɛ jɛn message nan mi yay liŋ ɣöö South Sudan ɛ la ba piny. Ma ba piny ɛ thuɔ̱k ko̱r yɛ rɔɔdɛ liɔm tɛɛt ɛ go̱o̱l te yuɔ̱ɔ̱r kɛ nhial. Te yuɔ̱ɔ̱r kɛ nhial ɛ in a rɛy jut ɛ wä front ɛn täm bä mi ku tuɔɔk. Lakin cap ɛ ti̱n wä ben wä ben wä ben ba juuc ɛ cap nuɔ̱ɔ̱rä. Wä ŋa̱c ɛ cap nuɔ̱ɔ̱rä yäŋ yiëth kɛ na yo̱o̱ to̱ŋni bɛ juɔc na kɛ. Ciɛ nɛy te yäŋ ku ben ji̱n kɛ bä ben in ɛ mäc kɛ la mäc ci bi luäŋ ɛ thuɔ̱k ci wuɔrä bi thuɔ̱k kä ji̱. Kɛ mä mɔ wäŋni kɛn kä ji̱ bä cakɛ luäŋ a liɛp. Cap nuɔ̱ɔ̱rä. Yani kɛn yär mi la te magnet. They have a magnet. Pa̱nynikiɛn. Kä mi jakä wä bi te nɛnɛ ti naath, you know, piɛth ɛ ya piɛth ni naath. Ko nuɔ̱ɔ̱r kɛn nuɔ̱ɔ̱r. Nɛ wal ni gaat mi na nyieny. Mi yi wiɛ, mi ci kul riŋ cäŋ, ba yi ku nyɔ duäny cäŋ dhaatu tamamen. Bi ŋuan wä mi yi piɛm raan bia wiɛ kɛɛl gɛ bia defeat in the front. So jɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r yɛ kä bi moc buɔ̱m walɛ. Kɛ ɣöö ka̱n a ŋi̱eec kɛ dual. You know, ba i̱ cäŋ kɛ ya lɛl di, ya gar lɛl di, mëë lɛ wiee tëëdi. You see? So nɔmɔ thilɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. A ya kɔn moc buɔ̱m mi di̱i̱t mi a ya kɔn luɔ̱th thi̱n a jur tɔ̱ɔ̱kiɛni, you know. Kä ya kɔn jakɔ ya kɔn moc bä ŋɛ̈ny mi di̱i̱t kɛnɛ guäth mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö lazim ram mi yi lät kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi päl. Ja̱a̱ŋ mi la̱rkɛ te diaal ɛ kɛnɛ ba na bo ba ŋu lɛl, yani kɛn jiäkɛ ni ɛ kɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ca ku päl ɛ kɛn ɛn tämɛ. Ca peace agreement ku nhɔ ŋuudɛ ɛn inan ya lo̱k kɛn bɛ tɛn thi̱n ya bi päl ɛ kɛn. Kɛn ɛ iti luɔ̱thkɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ jama kɛn kɛn cap nuɔ̱ɔ̱r ɛ kual target ti kɛ ɣöö go̱r kɔ bi buɔ̱mdiɛn bɛ thuu. Thil ram mi bi rɔɔdɛ nyɔ riet nyɔ. Ca kɔ car ɛn ɣöö maybe nɛy ti buɔ̱mdiɛn bɛ thuɔ̱ɔ̱di bi thuɔ̱ɔ̱k kua̱rkiɛn. Ba kä no̱o̱ŋ criminal lap gomariɛ mi la ŋa̱r gomar. Mɔ bikɛ bi target. Lakin nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ target. Imagine ram mi gar kɛ mi ba tem, ba tem, ba wi̱cɛ ba gar, ba gar. Wi̱cɛ ba gar bi riɛm di lo̱ny derɛ wä dual kɛ target. Ɛŋu mi derɛ luɔth rɔ America nɔmɔ? So yɛn ɛ tɔ̱ mi kuɛ yɛ cu lät yɛ mi yi jɛy rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi ji̱n ŋäär gumärä mi yi pi̱th ro̱l juri, my friend, mi wa yi kuany ɛ Kiir ben ɛ lia̱a̱ ji̱ ram ɔ. Ŋäcni ɛn a gɔaa ɔ, you coming for your destination. Ba yi juɔc kɛ juɔc mi bi rɛɛt mar waat bi rɛɛt. Juɔc kɛ na juɔc mi na rɛɛt. Kä na mi na no̱o̱ŋ ko̱r ɔ jɛn puɔ̱nydɛ jiɛ kɔp dollar ko yɛ duɔl kɛ jiɛcni. So mi kɛrɛ jiɛ gua̱a̱ yɛ duɔl kɛ jiɛcni thin i̱ thier bä nyuɔth picture. Yɛ duɔl kɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱. Kä wärä kaŋ ma kɛnɛ cuɔrɛ nhɔ ben dhɔrun. Kä cuɔrɛ ŋu lɛl, cuɔrɛ ŋu lɛl wɛn a target. So gɔrɔ ba no̱ŋ yɛn bi ɛn video dɛ sura den guamɛ. Guan cɛ duɔl kɛn den kɛ ŋɔk guamɛ. Kä kɛn nɛy ti nɛnɛ sura diɛn ba no̱ŋ yɛ tämɛ kä cacɛ and you guys will see. So kɛ kɛn nɛy ti see them. Kɛ kɛn nɛy tɛ bäk the same people tɛ yi ben thiaŋ kɛ kɛn nɛy ti. Ti nɔ wurä mɛn tämɛ kä nɔ wurä mɛn right now. Mi a ran jɔ cuŋ ni lar ɛ jɛ thok ja̱a̱n ɛ ben, he don't believe. Ɛn ɣöö ɛ derɛ la jɛn territory dhɔriɛn ɛ cop thi̱n. It's still running until by end of the earth ba cop ɛ kɛn. Iriwdiɛn diaal la läth ran dämac piny bi nyuur. You see, ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ya kɛn a jɔ na kɛn a bi gaat Kiir bi wä ruac kɛ thok da la thim. Gaat Kiir ɛ bi jam kɛ thok jiɛŋ. What is happening right now is too much. Ruac ni kɛn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä pany bi ran mac ca piny bɛ ruac thok nath. Thok nɛn ti nath. So Dɛŋ kɛ ŋɔk ɛ tɔ̱ ni Culuk juɔc kɛ kɛ Culuk. Yi dee bi yieth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛr kɛ kɛ lɔ̱ŋ. Mɛr kɛ kɛ mɛr mi di̱i̱t. Ruacdɛ min latdɛ ɛn jɛ nɔ wanɛ ga̱a̱c ni ti kɔn mɛr kɛ kɔn wanɛ ruacdiɛn wanɛ liŋ. Nɛy ti kɔn ti bäk ko kɛn tɛgal ti diaal kɔn in la̱r kɛ kɛ kɛn. Ji̱n ram mi kuanykɛ mi yi bi lät kɛ ti kɔn in ti car wä bi lɛn a wei. Mä bi ruac kɛ warɛga mi a gɔ̱a̱r ji̱ ni ɛn a warɛga in ti la gɔ̱a̱r kɛ kɛn ba wee a gɔ̱a̱r a governor. Gɔ̱a̱r kɛ ɛn nhial ba gɔ̱a̱r ni ja̱a̱ŋ ba bi la ni ciöt thi̱n bä wi̱i̱ tha̱ny. Khalas ba jäkä media ba wee a lar ɛ general filan. Ba wee nyɔ moc hilan kä nɛmɛ. Ba nyɔ moc hilan kä SSPDF kiɛ ŋu, yani BBC diɛn nana. Ba wä lar thi̱n ba wä governor of Upper Nile State cɛ mɛn lɛl. Thilɛ governor mi yɛ mi naan kuel kuel kɔn ma yɛ, yɛ kɔp dɔlɔr naan a jama na cɛk thiee dɛ gaari, ca mac gaari. Yɛŋ bia ilɛ ɣɔr bä tɛ nɛy ti la ɣɔr sometime bi wee yɛ a plan kueth. Cu nɛy ti kɔn gaari ni ruacdan ci ruac yɛ ram mi dee ran rɔ nyɔ cuɔ̱ŋ kui̱dɛ. You see. Kɔ bɛ bɛ da̱a̱n yɛ. Bɛ yio̱k kɔn cieŋ ŋu tan nɛn ɛma the same thing a lar kɛ Unity State nɔ. Kɛ kua̱r kɔn kuany kɛ Unity State ba na da̱a̱ kɛn, ba na da̱a̱ kɛn, ba na da̱a̱ kɛn, ba wä cieŋ ŋu yi kɔc te nɛnɛ. Kä yɛ kɔc yieth na yɛ wän dhɔr mɛnɛ. Kɔn cieŋ plan. Ɛn jɛ ruacdiɛn nɔ, kɔ ruac ram yi ru ŋuɔ fee kua̱n go̱r nɔ na bi la big separate forever. Yi na bi mat kɛɛl. Kɔ wä na mat kɛɛl, ba lär jiɛn dɛ ba nɛn. Kɔ ca ram kɛl. Ca ram kɛl. Cɛ duɔr luɔ̱ŋ mɔ recognize. Lakin mi na mat kɛn diaal kɛɛl ma bath, ba lär ku ba kɛ nɛn, ba wä kä plan mɛ kuël a jama. Kä ba lär cieŋ guur te wal ba kɛ tim dɛ nɛy te ŋa̱c ɛ background wä kɛn ba ilat kɛn, ba wä plan ram mi jiɛ der te nɛn ɛ yɛn a dɛ luɔ̱ŋ kɔm. Cɛ na luɔ̱ŋ ruac, kä yɛ ruac mɛn yo lat. Koni ɛn ina duɔl. Imɛ jɛn a jama duɔl mɛ a kɔc duɔl ŋuɛn mɛ in tuel am 2014. Muzakar ya jama kɔn tujar kɔ nɛy nɛ nyin kɔ. Ba i̱ bɛ käp gaydu ŋäc yɛ ba i̱ käp gaydu kɛnɛ bɔn thilonu kɛ kemisdu. Ba i̱ yuɔrä dafar. Wäk na duɔl wa kuäär lor ya kɛ ya kuthom. Ɛ kɛn jiɛcni ti thi uslub mar waid. Ba i̱ jɔ asma wanɛ kuäär lor ya zol. Bi jɛ kuäär in te di gaarɛ ŋän ta̱a̱ lätdädä ba i̱ käp a zol ba thual di kɔɔk kɛn ŋu kɛ mim ku ti kuɔm bi duɔth ni wanɛ ba kuäär ni ɛ cap. Imagine kuɔm ɛ moc na kathara diɛrɛ nɔ ba i̱ käp ga̱a̱cdu liakädu na diaal wä des start nan mɔn ni na bäth mi mɔn ɛl i̱ mɔn rɛy. Ruac mɔ ma ji̱n Garbin Tiɛw ŋäc yɛ mɛn tämɛ am 2014 kä yɛn tujar diaal ɛ kɔn tajar wa yɔ käp ni rɛy luaadu kä force wiaa luɔr ŋuɛn many tuil. Wuri jɔk ɛ ko̱o̱t ya jɔk ɛ moc a dit na wal mi thiec ci lɔcɛ ŋäc yɛ lɔcɛ thuɔ̱k kä nuɔ̱ɔ̱ri ma ruaat thil mi carɛ. Ɛ? Yani a wä wiaa luɔrɛ. Kä ya lo̱ ya fiɛm ni piny na diaal thil ram mi go̱o̱r wä guäthdɛ. Duɔl ma nashif wä wä lɛl a zol. Duɔl ma nashif. Thilɛ pi ko duɔl i̱ start diaal dee la lar kɛ kɛ start kä Bentiu. Ba i̱ nɔŋ tɛŋ ker, ba nɔŋ baramil. Ko na mi yikɛ mix mi thia̱ŋ start na bi muɔ̱n kɛ rɛw, na kɛ na rɛw kä te cäŋ. Lazim ba fi tɔ̱nä ba dhil lɛl. Ba kɛ rɛsɛlat diaal, ba kɛ tem, ba kɛ tem. Can kɛ rɛsɛl ba lath wi̱i̱ baramil na mɔ. Wi̱i̱ ben. Ca inɛ rɛw bi fi bi kä jɔm no matter what, bi fi tɔ bi kä jɔm bi math fiw. Fiw thilɛ kɛ rɛy start. Then start a wä goal. Then start mi a goal ani ran, ani ram mi te thin kɛ jɛn am 2014 mɔ, bɛ zakaru alɛ duɔl mɔ. A duɔl mɔ cur ɛlɔ̱ŋ, mi na mɔn thin ɛlɔ̱ŋ shidid. Duɔl mɔ totor mi a go̱o̱r bä ni lar kɛ ca yɛ go̱o̱r mar waat wä dee liŋ nɛ mɛ. Mɛ a yɛ wä jɛ kuay jɛ thor a UNMISS. Tha yani yu gɔw ni nɛy te ŋa rɛy a UNMISS, you know. Mi wä lo̱w wä a dhol duac kɛ ji̱ ba i̱ duɔc duɔc jiɛ ba i̱ dɔny duac i̱ kɛ thar mac ba i̱ duɔc kɛ mac. Ba i̱ duɔc ba i̱ duɔc duɔc jiɛ ba i̱ moc buɔt ma ruaat. Kä baat ma ya i̱ ku duɔc kɛn bɛ dɛl dee i̱ päl kɛn ba i̱ wä nyɔk kap nɛy da̱ŋ ŋuan nɛy da̱ŋ dhiec ba i̱ yuɔr rɛy arabi. Na kawä kɛ käcä käcä. Ba i̱ naŋ ba i̱ jɔw wä guic duɔl duɔl i̱ wäk lɔɔcdu kɛ wäk wi̱i̱du kä thil mi nhɔw thi̱n. Biɛ ku liŋ. Ti ɛ faatku kiɛ rɔ moc biɛn dɔ gɔw is not their problem. Go̱rɛ ni person. Go̱rɛ ni start bɛ thia̱a̱ŋ. By force, by all means. Bi wä thi̱n dɛ bä ba i̱ kap thi̱n. So nyɛn ɛ yo tuɔɔn ɔ ka mal fɛn ar wa tha̱cɛ. Kɛ all of them, they are dictators. Ti kɔn kuany kɛ Salva Kiir kɛ dictators. Kuɛɛr dun tir tiɛɛkɛ ala ji̱n diaal video yɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Dee bɛ lar, thank you. Kɛ yɛn, gaat Kiir. Ci a ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ca kɛ nyuɔth mi thieth cuɛt ya jamaa. Kɛ a yɛn kiɛn diaal ba̱ny piny. So kumɛ Salva bɛ moc kasarat yɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn liɛŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ko ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti ruac kɛ thok nath zatu. Kumɛ Salva bɛ moc mec kɛl ma di̱t. Ita ya koc, stay away from that hukuma. Laman ita ya mulak mushkila yagul lek go to your mama house da. Ma fi. Fi duwal al alam da kullu. Lazim inta lo shagal hukuma dawla, hukuma dawla da lazim bintaba alek, bidfa lek gurush kwais. Yani bi garri iyalak, wa inta tukun murtah. Mush tukun Zol masik an sharia gabaliya inu amshi adarab filan, amshi ashakil ma filan. Hatta inta be ruhak arfud ya zol. Ma tamshi makan da lanu ayikun destination time for you. And you will end up running like what happened to you last night. Fa al gaidat اللي بقول لكم امشي اعملوا دي واعملوا ديل واعملوا ديل، زي ما سلفا بقول، you are the people telling us do this and do that. Do not like Salva to tell you do this and do that, because the one going to collect is you. The one going to fall in that problem is you. Don't do that. Fa video da nyana ya jama, kɛ bɛ fɛ wanɔ, kɛ bɛ kun nhial bɛ tɛk kɛɛl yɛ. Kɛ yɛn ɛ ri kɔn in tɛk kä Unity State, tiɛɛr rɔdun. Kɛ ɣöö känɛ na ko̱r, fana jɛ mi tɔɔdi, känɛ na ko̱r kɛɛl kɛn ji̱ ja̱ŋ ŋɔk ɛ tɔ̱, ni ɛ jiɛcdiɛn mëë ben. Naŋkɛ yapta kɛnɛ la wa fuar kä Unity State. So cu lenyä thia̱a̱ŋ cu yɛrɛ gol kɛ. A jɔ lenyä thia̱a̱ŋ mä bia ben kɛ yapta mä yɛn nɛy ti nuŋ ni yapta bi ta Ruweng Administrative Area. Thia̱a̱ŋ ni ɣä gɛr ni ɛ cabak ni yɛ ta̱a̱ ya gɛrɛ kɛ mɔ. Bia gɛrɛ cabak ni kä lany kɛ ɣöö kumɛ wec tɛ tɛrɛ dun kä nɛy ti kua cabak control yɛn mi ya gɛr, it is okay. Lakin mi wia cabak wia wen nuŋ ɛ yapta kɛ dɔn guamɛ. So bi waŋ mɛni Abyei ya jama. Abyei dun cia bi nyɔ jek nyɔ. Inɛ ciɛth away. So your tension yɛ remain high. Yu na yu te cuŋä ko̱r. Fäk nɛn marwat na te ni cuŋä. Until now. Kä mɛ a mäc ku nyɔ diaal, mäc diaal a ku disarm kɛn kä kumɛ jalap, kumɛ jalap yɛ la muɔthɔn tämɛ kumɛ guwä kamil. Yikɛ la muɔthɔn in kɛn diaal. Kɛ muɔthɔn in kɛn rɛy bin tiɛw tämɛ mi̱eth kɛn kɛ UN. Ca mäc kɛn diaal a kɛ naŋ. Ku khalas. Ɛ tämɛ ba plan diɛn ba ku lɛlɛ kɛ. Ko bikɛ ben ba yap tamɛ ba no̱o̱ŋ kärɔ konä kɛn. Kɛ mushkila mɔ yɛ mushkila bi tarɔ konä kärɔ adɛ. Yɛn gaat Unity State diaal. Go̱rɔ bia cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ bum. Ko Unity State kɛɛliw ba kɔŋ kuɛɛr ɛn tämɛ ba mac kɛn ja̱a̱ŋ. Mac kɛ yɛ kɛn. Ko bitrol ya col kɛ rɔ̱diɛn. Ya woc guäth dɛ min tɛ thi̱n cɔal kɛ guäth mi dɔŋ kɛn. Ɛ jɛn ya wä control kɛn ya moc ni. Ya moc ja̱a̱ŋ ti niɛn tin thia̱a̱ŋ ya go̱o̱l kɛn ya deploy kɛɛliw ya gɔ̱r dunu kɛn la wä gaŋ ni dundiɛn cɔal a Pan Thɔw kɛn in tämɛ dhɔr. You see? Ɛ Pan Thɔw. Ɛ ben tiw kɛɛliw cɔal ɛ Pan Thɔw kɛn. Tɛ video mëë post video, dee dhɔl ti tan ni kɔn ti ruac. Ti lar kɛ kɛn kä Museifa, Museifa Garinya, ya jama guɛyɛ Museifa Garinya di nanɛ kä Bentiu. Thilɛ Museifa mi päärɛ jɛ nyɔ. Fɛ Unity State ni kɛɛliw wä wä yɛn wilayat. Dee wä pa̱a̱r ni kɛn Museifa te rɛy lɛrɛ. Ɛ kɛn Museifa ni da̱rɛ wä ti te kä Unity State. But you know what? Thil kä wal. Wal mɛ a wä go̱r kä wal thi̱n. Wal mɛ a wä go̱r kä wal ɛn tämɛ kɛn cap bi ta Bentiu puɔ̱nydiɛn. Bi kul wä na Abyei. Can bi raan wal bɛ wä jiɛn wani. Ba raan moc ilaj wani. Mi te juey wen ba transfer thi̱n ba inaŋ Abyei. Instead of dee kun no̱o̱ŋ ni ji̱ Unity mi mɔn jɛn central in di̱i̱t. Bi ta wilayat tɔ̱nä ni kɛn diaal. County mä dee wä ri̱n wilaya. Tuɔɔk ni ɛn kumɛ ja̱a̱ni a jama. Tuɔɔk ni ɛn kumɛ ja̱a̱ni wä county dee wä ri̱n wilaya kɛn. Ɛn ɛmɔ, haja mi yitɛ thi̱n. What about Mayom? Ɛ Mayom dee kul cɔl li tämɛ. Kä Mayom ɛ kɛn cap kɛ ŋuan kɛ kä piny dee di̱rɛ. Kä leny kɛ na kɛn kä Unity State leny kɛ jɛn, Nuɔri Unity State kɔn ŋuan kɛ. Dhɔr yɛn dee kul laŋu. Mafrut ɛ jɛn mi go̱o̱r kɔ dee dhɔr derɛ wala, derɛ la wilaya. Ɛn jɛn Mayom nɛ dee la wilaya. Dee Bentiu la wilaya. So bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl yɛ. Ku ma salama, jɛn video dee lar yɛn.